Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿì we pèmè nvmchvng ma shvngbe svng pà mvrá. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà wedvng í zìlàngré nvng zeng we kv́mnøt tvrà dvng nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni nø kv́mnøt shvrē shànshér pè Saint Maximiliano angni gø í nø dèni rø vdø we Mati dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 21 ciq kèní 19 tut 1 ciq gvray mòngkà ciqrì svng gø vrá tiqkvt dvdvm vjáng taqsórí nònggùn lushìlv́m waí. Vpǿì we nvmchvng maq, tønzá nøt, cipshì nøt, shóng nøt nø màv́l mvdaq v́lrà we barvmi talan íe. Tiq gǿ nvng tiq gǿ tasv̀ng tale tønzá nøt lòng nvng cing dø shvngøt dvtú dang svng shànshér pè Saint Maximiliani nø shànshér mè Teresa of Lisieux ò kàru bok taqkèní luq yà ngà we íe. Shànshér pè Saint Maximiliani nø cv̀mré dvgvp kèní Saint Teresa of Lisieux ò shel nø vnvp we laqyà rì nvng bv̀nlì rì mvdv̀mø gvzà vpǿ shvri ngò dang svng shvmvtshì lúnlv́m cv́n dvgø̀m lúnlv́m rvt cv́nshì yà ngì we íe. Kv́mnøt shvrē shànshér pè Saint Maximilian nø Francis ging sasvnaò shvrúngshú tiq pè gø í nø ang nø gvray angmè Mari kaq svng gvzà vpǿ shvri ngò we tiq pè gø íe. Vmè Mariò tuqbø̀m dvbang we jejú rvt tønzá nøt vzaqshì nøtní sasvna bv̀nlì svng mòngzø̀l dø wá lún yà ngà. Mìwà móngdàn høq gvray dvbùshv̀ng mòngkà sasvna bv̀nlì waò nø lv̀ngdø̀m taq Nazi rìí gvray dvrá mòngkà rvt tap we vrè we vhǿm yà ngà nø Auschwitz tung vdùng kaq shvlēò nø zv́ng yà ngà. Weshvrà taqni v́mlv́m svrí bang dø dvki vrèò nø shvtlv́m dá nò we tiq pè svng jutchv́nglv́m dvpvt weyv́ngø ang gø̀nshaq vpnúngshì yà ngì we íe. Dèniò gvray svng mòngkà tiqciq taq gvray svng í nø Israel dvcìcèrì kaq Yordan tìwàng léshì dvzá rò weí gàng we rvmè vdv́m mvdv̀mø tvrà dí dvzá rò nø jutchv́ng yà ngà padø kv́mnøt shvrē shànshér pè Saint Maximilian gø angò dòngnøt shóngnøt vjø̀ng lùng svng pvlūò nø ang gø̀nshaq vpnúngshì taqsórí tiqdá vsvngò gø̀nshaq svng jutchv́ng yà ngà shvkse wáshì yà ngì. Vpǿì we pèmè nvmchvng ma kv́mnøt shvrē shànshér pè Saint Maximilian shø̀n yà ngì we kà taq angdè bǿn mèyǿ lòng svng dvpǿ màdá èshóngshì wa dvkv́m yà ngì. Dvzv́r Piterí nø vkàngpèá vnvm vchvng rìò mvràrì svng kadv́ng baq chutnalv́m í ma wa vkàngpè Yesu svng rìtnímshì yà ngì. Gvray svng í nø angò mvrà chutna we dvrá lùng svng shvbóng shvmvt lushì taqsórí cv́n dvgøm nø cúnshì lúnlv́m dvpvt vrá nø kv́mnøt shvrē pè shànshér pè Saint Maximiliani gø shvbóng shvmvtshì rà lushì rà dvtan yà ngà padø nøngmaq kaq svng gø gvray gvsvng móngdàn dvpvt shvkse wáshì lúnlv́m rvt ègōìe. Shèdǿ mì we angni tiqni gø íe. Shvngbe svng oqà. Gvray mvrdvng nø nvshø̀mlv́m wàíe, zayv́ng dvshálv́m tiqpv̀n gø màvl, rvgaq tø̀m dvshálv́m rì shvngbe pàtiqpv̀n cè gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø dvbùlv́m wàíe, ngølv́m yòlv́m rì tiqhv̀m gø màvl. Muqlàng mòngdàn nø gvzà ní dòe, shèlòng cìngí wàò tø̀m íe. Mèjònøng Akvt nø shvra mungmyit yoí dvshvngò we zìlv̀ngrérì nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pàmvrà deni tā lúnshìlv́m shòlaqrérì nvng cing we dvtit tvle mòngkà taq nø rvtø̀ wa we nø Gvrayò kàshaq í we wa we mòngkà svng tāshìlv́m wàí. Rvtø̀ wa we nø Gvrayò kàshaq tiq lòng dø íe wae. Rvtø̀ wa lòng nø døngman tvrà svng tóngā we íe. Rvtø̀ wa lòng nø døngman tvrà svng vshøpā we zá tiq lòng ku íe. Ang rvtø̀ mø̀í nø rvtø̀shì mvtuq høqshaq welòng svng kadø gø tán mvlúnshì nø ngàng døng we zá tiq lòng gø íe. Shǿngtø̀ng tiqtø̀ng svng tiqdvshaqí tèrà dø kagǿí gø wa mvlú nì. Inìgø we shǿngtø̀ng svng shvla dø cúnshì laq lún dø vtì nv̀mpø̀nrì zíā mv̀ng nø shvla longe. Inìgø ang télv́m wa we nø rvtø̀ íni tvnùng lú ngò we íe. Rvtø̀ lòng angí vdu we rvtø̀ dvjà svng zí bǿò we íni tvnùng lú ngò we íe. Kadø í we mònggv̀n paqzírì vháng we ínìgø rvtø̀ wa we shvrà svng kapàí gø tvlē wá mvlúnshì we íe. Kadvngshì ngór dvgùng vháng we vsvng í gø rvtø̀ wa lòng svng líng dvzv́r mvlú nò. Vsvng tiq gǿò lvpat tvrà rvtø̀ wa lòng gø wedøni íe. Rvtø̀ ang nǿngrì kadv́ngte í ráì wa we svng wa shǿn vtàn lú nìe. Vsvng tiq gǿ taqkèní wá lún we zìdvng mvdv̀m rvtø̀ lòng nø vháng we íe. Ang rvtø̀ tuq long we kvt sháshì longe. Rvtø̀ lòngí vtàn lú ngòe wa nø kadvgvp gø shǿnsháìe. Welòng nø ang mvtú tiq lòng lòng svng ang rvtø̀ lòngí vchàng lú ngòe. Mashì we døngman tvrà mvtú tiq lòng svng tiq rvtø̀ taq nø vtán longe. Rvtø̀ tuq ra we kvt rvtø̀ lòngí vtàn lú ngòe wa we ang lvjø̀m ni íe. Rvtø̀ wa lòng nø Gvray angò kàshaq tiq pv̀n gø íe wae. Gvray nø rvtø̀ dvjà kèní kàshø̀n pè íe. Bvnglay tìnúngrì kadvngshì gwaq we ínìgø vdv̀m rvgaq wa lòngí kup lú ngò nø vsvng tiq gǿò lvpat tø̀ we yv̀ng we wa lòng svng gø rvtø̀ wa lòngí zø̀ mò we íe. We rvtø̀ wa lòngí tvnùng we tvrà svng nøngmaq shvngbe nø vyuqì sórí cúnshàìe. Gvray ang tiq gǿ wa rvtø̀ wa we lòngò vtv́ng lap rip nø øpkv́ng we íe. Wervt Gvray angò dvgá kàshaq tiq lòng í we rvtø̀ svng kadvgvp gø talv̄m washàí. Vdè lvpat tvrà mvhøtlv́m shìwvt rvmèrì dvhø̀ rvtø̀ wa lòngí tvrà èshøl long we høqshaq nøt shvyv̄ngshì nø cārà we gø vl longe. Vdèò lvpat taq ang wawa bv̀ne wa we kadvgvp gø mvvl shvngbe nø ang mvtú tiq dangdang kèní bø̀n bung we dvjàrì wani í longe. Vdè yv́ng svng tuq ra we pv̀n vrv̀m nø ang mvtú tiq dangdang kèní tuq ra we wa íe. Wervt Gvray ang kà tā nø nøt shvyv̄ngshìlv́m lvpat tvrà taq bø̀n bung ra we ang mvtú dvjàrì svng vdu vbóng dø vtoshì lúnlv́m dvzaqshàí. Lvpat tvrà wa we taq yvk we shìwvtrì nø da vkǿn long nì. Rvzì mèrì ngang rà nø caqgàng tvràrì dø í we dvjàrì taq gá long nvng tiqdø we zaqlè tvrà svng ngang lúnlv́m washàí. Vdè shóngshì dø mvhøt mvhè washì we yv́ng kèní mvhøtlv́m tvrà svng vjashàò we íe. Gvray ang kà tā we rvtø̀ svng vpǿì we í nìnø vdèò lvpat tvrà nø shvlá vtvng we lvpat laqyà zaqlè tvrà tiq lòng í longe. Wvng nø dvtit tvlē shv̀ngkà yayv̄ng nà rwe mòngkà tāshìnøng we vnvm chv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvcv̄ngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtøt tvlē shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá, dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré mvshǿr yv́ng kèní shá durì í we Katolik shvngø̀mré mè wa we kàgò taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Katolik shvngø̀mré svng Roman Katolik shvngø̀mré wa nø vsvng mvmeí shø̀nò we shaìe. Mònggv̀ng taq té vtvng shvngø̀mré mè gø íe. Dèni rvtø̀ taq vsvng gòngrø 14 wv̀n rvzé v̄le. Shàbìn koqkv́m bupí shøl nø dvtú we lv̀ngpv̀ngø vl nø Cardinal Shado nvng shvrúngshúrìí øpshìe. Vkàng Yesuí shvngøt dvtú yv̀ngì we Gospel dvbùshv̀ng mòngkà svng mvdøng gvl nø shvngøt dvtúe. Katolik shvngø̀mré nø pvlacè kùngà v́mpà ku Sacrament jejú dvrárì svng tvlēā nø dvsháhoq írì svng tøbúm dvbvng we bv̀nlì rì svng nònggùn kùngà dvzaq dvkv́ngshì nø dvnùngshìe. Katolik shvngø̀mré nø mònggv̀n taq nv̀mlvp nv̀mpv́ng shvngø̀mré tiqlòng gø í nø nv̀mløp móng vsvng pv̀n tóng laqyà mvshǿl yv́ngø mvdøng vchvk we shvra yv́ng vbáshìe. Shàbìn koqkv́m nø dvcv́l Piterò vmíng vkv́ng vyà lòng svng dvtut vtò gø í nø shvrado bishop rì nø Vkàngpè Yesuò coqcv́n dvtv́ng taq vl rì nvng vbonge. Katolik shvrúngshú priest wa lòng nø shvradoò shvrúngshú ku øpkv́nglv́m dvpvt shvrado rìò tvlē dvnúngshì rì íe. Shàbìn koqkv́m nø Katolik shvngø̀mré rìò shvrúngshú vgò pè íe. Katolik shvngø̀mré rìò noqngø̀m lòng Vkàngpè gaqgvp vm we bóy Eucharist svng mvdøng angké gv̀lshìe. Mìcà dvrá noqngø̀m lòng svng Mass wà tø̄shìe. Mìcà taqø lv́ngshì we mv́nshì we Vkàngpè gaqgvp mok svng Katolik shvngø̀mré tiq gǿí nø tiqløpkv́m sakramentu lú nò nø mvrà roq sakramentu lúnshì we shvngø̀mré gǿí wa Vkàngpè Yesu kàgvp mok svng kv̀mshìlv́m vmíng vkv́ng v̄le wa lòng svng dvtit tvlē shá dvzv́r mvyønge. Katolik shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvlē we tìl taq tāshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø̀l lòng laq tuq daq shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywacè tāshìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Gvray bø̀ngsvng nò shàì we rv́n svng cèrìe. Kàngpè dv̀ng taq shóng nø zø̀nì nø shø̀n.